Kaitorno hambai. Phaidi hwnkhe chwng tini haino hai Kaitorni kokthaino khwnalainai. Abo wngkha Mark swimani koktwma kaham, chapter 12, verse hwnkhe 28 to 31 no chwng khwnalainai. Kerong phwrwngnai khoroksa oro tongmani, bo o salaimano khwnakha. Jisu o Sadukairokno kaham khe samano bo nukkha. Hakhe bo bono hai hwnwi swngphaikha, "Kerongni bo kok jotoni slai kotor kuk?" Jisu hai hwnwi sakha, "Omo se jotoni slai kotor kuk, o Israilrok, khwna di. Subraino chini Kaitor, bo simi se Subrai. Hakhe nini Kaitor Subraino kha bai, khuk bai, yak bai, uansukma bai hamjak suk di. Tei thaisa kok kotor khe ahai, nwng sakno hamjak twino buino bo hamjak di. O kok thainwino karwi tei kok kotor kwrwi." Kaitorni elembak kwthar khwnamani bisingtwi chwng jotono saka Kaitor hamari khlai thung. Amen.